Tome, dneska to bylo docela rychle, vlastně to nikdo skoro nečekal. Proč se tak stalo? Myslím, že dneska Budějovicám velmi seděl servis. Ušli to do nás naplno a vycházalo jim to. A keď se nám podaril nějaký dobrý servis, oni si ho udržali a následně byli úspěšní v dohrávání vysokých lob. A co se musí změnit, abyste doma slavili vítězství vy? No, myslím, že trošku lepšie musíme sa popasovať s tým servisom, uvidíme, ako im to pôjde u nás. A to bude najdôležitejšie, či to udržíme a či dokážeme niečo vyprodukovať našim servisom. A myslíš, že veľkou roli hrála aj atmosféra, pretože tady byla úžasná, u vás doma bývá taky, diváci by vám mohli pomôcť? Ja v to dúfam a samozrejme, a my to hráme pre tých divákov, takže oni dokážu hnať ten svoj tým dopredu. Tu bola atmosféra naozaj burlivá, keď sme po sebe kričali nejaké pokyny na ihrisku, tak sme sa nepočuli. A dúfam, že rovnaká bude u nás. Díky a ať sa daří. Díky.